Ari-ari manceloteh-celoteh. Ka pai kama Uda lai ko? Ko kawan Uda ado anu, Piak, ah. Kawan tu kawan? Kawan. Alah, gaya Uda lai. Uda bajanji jo kawan Uda. Ko timun ko ka diambiak tu, nan banyak, nan masak. Alah patuik di anu. Tapi Piak patang kan mintak bali jalak, lebo, jadi ladang awak kan baru ka bamulai. Baru bamulai a ko, lah banyak jatuah itam-itam dah. Baru mulai cek Da baru. Dek kapatang saharusnyo Da ndak tabuang-buang tu doh. Ko pitih juo nan itam-itam nan jatuah tu tu. Busuak-busuak tu pitih juo tu mah Da. Kalau nan itam-itam tu lah ka jaleh jo untuak Piak tu, ndak ado kan untuak urang lain doh. Garang ko pulo Piak lah. Nan itam tu nan Piak kecek an. Jaleh jo kan untuak Piak tu. Eh lah ka jaleh juo nyo lai tahu nyo ko, nan itam-itam timun tu kecek urang, timun Uda nan itam kaliang tu doh. Iyo, janlah berang-berang. Ah, indak, caliaklah bantuak muko ko, bulu mato lah botak, alis dak ado.